Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Bertemu kembali bersama saya Bang Basyah dalam channel Basyah Herbal Project. Oke, di video kali ini aku mau buatin video reaction lagi. Tapi kali ini aku mau reaction video rahasia tentang sejarah Melayu di Malaysia. Dan sebelum kita ke videonya, alangkah baiknya buat kalian yang baru singgah ke channel aku, ditekan dulu tombol subscribe-nya dan diaktifkan loncengnya biar kalian gak ketinggalan video lainnya. Dan buat kalian yang udah subscribe channel aku dan sudah nonton video aku, terima kasih banyak-banyak karena Anda telah mendukung channel ini. Oke, di video ini kita menceritakan ataupun mereaction video tentang sejarah Malaysia yang boleh dikatakan rahasia. Kenapa aku bilang rahasia? Dikarenakan kemungkinan banyak orang Malaysia sendiri tidak tahu rahasia ini, yaitu rahasia asli orang Melayu itu kayak mana di masa penjajahan, masa penjajah Belanda ataupun Portugis yang sudah ditutupi oleh zaman modern sekarang. Dan di sini di video ini telah menyebutkan beberapa orang yang telah membantu Melayu di waktu peperangan dunia yang dahulu. Oke, nggak usah ngomong panjang lebar lagi, kita lanjutin ke videonya aja biar kalian tahu dan aku juga tahu. Oke, let's go. Dulu punya cerita. Sebab itu kita tak boleh memadamkan sejarah bahawa Portugis, Belanda, Inggeris datang kerana nak agama. Itu sejarah. Tapi kenapa mereka gagal? Sebab orang tua-tua kita pertahankan, perjuangkan. Baik itu sekali lagi hadirin hadirat, kita kena terima kasih ke orang tua-tua kita dahulu. 24 Ogos tahun 1511, ketika Portugis masuk ke Melaka, dia jajah Melaka selama 130 tahun. Bukan sekejap, 130 tahun. bukan sebulan dua, bukan 5 tahun, 130 tahun. Setelah Kesultanan Melayu Melaka berdiri gagah selama 110 tahun. Kuat dah, kita baru 62 tahun. Jangan act lah. Jangan act sangat. Melaka yang sebegitu gagah 110 tahun tombang dengan Portugis. Dijajah pula 130 tahun. Tapi adakah orang tua-tua kita ketika Portugis menjajah itu mereka pakat tidur beramai-ramai? Adakah mereka perangai macam kita main telefon siang malam pagi petang? Tidak. Orang tua-tua dulu tak pernah tidur. Tahun 1521 kita ucap terima kasih saudara-saudara kita dari utara Sumatera Utara, khususnya di Aceh, yang bertali arus membantu menyerang Portugis daripada Aceh. Tahun 1521 Sultan Ali Muhayyad Shah, Sultan Aceh pertama, dia serang Melaka. Serang tapi tak menang sebab Portugis ni kuat ketika itu. Datang pula Sultan Alauddin Al-Qahar, Sultan Aceh yang ketiga. Dia serang Melaka 3 kali. 1537 dia serang, kalah. 1547 dia serang guna kapal, pun kalah. Tahun 1564 dia minta bantuan dari kerajaan Turki Osmani. Semasa itu kerajaan Turki Osmani diperintah oleh Sultan Sulaiman yang merupakan Sultan Turki Osmaniyah yang ke-10, minta tolong tapi gagal. Adakah Portugis terlampau kuat? Tidak juga. Portugis tak kuat. Tapi di kalangan orang Melaka ketika itu seronok kerja dengan Portugis. Jadi dia orang dah dapat gaji, ada allowance, ada pangkat, ada apa. Dia orang pula mempertahankan Portugis yang malam pagi petang. Jadi Portugis main wayang sajalah. Orang-orang kita yang berlawan sesama kita. Yalah, kalau kayak kemudian gitu kan. Sultan Ali Riayat Shah, Sultan Aceh yang ke-9, serang Melaka 3 tahun berturut-turut. 1573, 1575, 1577. Tapi tak menang, pembelot ramai. Sambung balik Dek Sultan Iskandar Muda, Sultan Aceh yang ke-12. Dia serang 2 tahun, 1615 dengan 1638. Hasil daripada serangan demi serangan bertali arus, akhirnya Portugis lemah. 1641 Belanda datang. Selesai Portugis, dia datang lagi. Bila Belanda datang, orang Aceh dah penat dah menolong.
Orang tempatan masih lagi seronok dengan baju uniform, dapat apa komen seronok, dapat jadi pegawai kerajaan, jadi orang pencen. Tak ada berjuang melawan Belanda dah. Belanda datang tahun 1641, kita ucap terima kasih lah kepada saudara-saudara kita dari Makassar, Bugis. Orang Bugis yang menolong orang kita. Bugis yang menolong. Orang Belanda datang jajah Melaka Johor berapa tahun? 183 tahun. 183 tahun. Lama juga itu. Datanglah orang Bugis tahun 1782 sampai 1784, yang itu memang serang habis-habisan. Maka dicatatkan dengan tinta emas dalam sejarah negara. Muncullah satu orang pahlawan terbilang, marhum Raja Haji Fi Sabilillah Ibni Daing Celak, yang digelarkan marhum Teluk Ketapang. Bagi tuan-tuan di Selangor, kena kenangkan marhum Raja Haji Fisabilillah. Apa sebab? Dia ni yang di Pertuan Muda Kesultanan Johor Riau Lingga yang keempat. Dia Tengku Mahkota Raja Muda. Dan dialah abang kepada Sultan Selangor yang pertama. Sultan Selangor yang pertama namanya Raja Lumu bin Daing Celak. Raja Lumu ni ditabalkan dengan nama Sultan Salahuddin Shah, memerintah Selangor 1745 sampai 1778. Kenapa adik dia yang jadi raja? Abangnya mangkat awal. Kenapa abangnya mangkat awal? Mangkat di Kota Melaka 19 Jun tahun 1784. Umur baru 57 tahun. Ketika jenazahnya ditemui, tangan kanannya memegang kitab Dalailul Khairat, tangan kiri memegang badik. Dia lawan Belanda sampai ke Kota Melaka, tapi akhirnya gugur menjadi seorang syahid. Kenapa mereka ni berjuang berhabis-habisan? Nak pastikan orang putih, jangan kau nak tukar agama cucu cicit aku. Itu aja. Itu aja. Dia dari Makassar, apa kena mengena dengan Melaka? Jauh. Ukhuwah Islamiyah. 1786 Inggeris datang ke tanah Melayu. Mula-mula dia datang masuk ikut Pulau Pinang. Dia masuk Pulau Pinang, dia tukar habis sejarah Pulau Pinang. Dia dakwa dia pula yang membuka Pulau Pinang. Apa benda dia pula membuka Pulau Pinang? Ingat kita ni tak reti yang buka negeri agaknya. Maka terpadamlah sampai sekarang sejarah sebenar pembuka awal Pulau Pinang tahun 1730. Siapa yang buka Pulau Pinang tahun 1730? Datuk Jenatun. Datuk Jenatun ni atau nama sebenarnya Jenan bin Rajo Labu bin Rajo Gandam bin Rajo Manguyang, dari Gunung Sahilan bin Rajo Kuoso bin Rajo Bakilap Alam Bertegak Gelar Tunku Bagaiwang yang pertama, Raja Alam Minangkabau. Mak dia putih sangat Indo dunia. Orang Pagaru Juang, orang Sumatera yang membuka Pulau Pinang. Tapi sejarah itu dipadamkan dengan kemasukan Inggris. 88 tahun kemudian dia tipu pula orang Melayu. Tahun 1874 menerusi perjanjian Pangko yang penuh dengan muslihat. Akhirnya orang putih jajah negara kita berapa tahun? Bukan 10 tahun, 117 tahun. Jajahannya beratus-ratus tahun. Tapi adakah nenek moyang kita tidur? Tidak. Bangkit satu persatu, Dol Sain, Rentap, Mat Saleh, Maharaja Lela, Tok Bahaman, Tok Janggut, Haji Abdul Rahman Limbung, dan senarai itu begitu panjang sekali. Apa rasional mereka berjuang? Allah. Sebab itu orang tua-tua wujudkan satu perkataan namanya merdeka. Merdeka ini simbolik daripada huruf Mim, Ra, Dal, Ya, Kaf, Alif. Merdeka, mengikut Rasul dan yakin kepada Allah. Itulah merdeka. Mereka tahu mereka takkan dapat menengok hasil. Tapi kalau mereka tak berbuat sesuatu, malam ini mustahil boleh azan 5 kali sehari di bumi Selangor Darul Ihsan. Betul, kalau dah duka mereka agama, berjuang siang dan malam lagi. Sebab itu hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, perjuangan orang tua-tua ni kita kena terima kasih. Mereka berjuang lagi dan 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 lagi sampai kita tidak ada lagi.
Adapun anak cucu dia, apa perjuangan dia untuk agama dan tanah air? Yilek. Tak ada. Yang dia fikir perut dia, anak-anak dia, dan main handphone siang malam. Itu sajalah kerja. Tak ada. Ni bukan orang sini, ni orang Kuantan. Orang sini semua bagus. Sini semua fikir masalah umat semua. Kang keluar video marah pula orang Kuantan. Orang Afrika. Kang kena gam pula Kuantan kang. Orang Afrika. Maka sewajarnya sebab kita sebagai generasi selepas merdeka, hayatilah semangat pengorbanan ini. Habis nak korban apa lagi Ustaz? Semua dah okey, saya kerja pun dah pencen, anak pun dah kerja, masuk universiti, nak berjuang apa? Marilah kita pertahankan kemerdekaan ini, khususnya mempertahankan kesucian akidah ahli sunnah wal jamaah. Sekarang ini zaman cabaran kita gugat akidah. Itu lain. Kalau dulu orang nak cabut akidah, kalau sekarang ini dia goyangkan akidah. Inilah perkara yang pernah disebut oleh baginda Nabi SAW. Badiru bi'amal fitanan qaqita'il laylil muzlim. Oh, yang ini tadi dia buat bersambung. Karena ini saya ambil pun dari channel orang lain juga, dari channel Melayu YouTube juga. Dan kita dengar secaranya ataupun pidatonya tadi kayak di tempat-tempat ceramah itu. Ini mungkin Ustaz ni tahu sejarah dulu. Ternyata Malaysia dulu dijajah oleh Portugis, Belanda dan Inggris. Yang kita tahu di sinilah. Akan tetapi penjajahannya bukan 5 tahun, 10 tahun, tapi 100 tahun lebih. Ada 130 tahun, 180 tahun, yang paling banyak tadi 180 tahun. Coba kalian bayangkan, 180 tahun dijajah. Dan orang dulu mempertahankan agama dan mempertahankan negara. Oke, cukup di sini aja perjumpaan kita kali ini. Mungkin ada kata-kata aku yang kurang sopan, dan mungkin ada kata-kata aku yang kurang menyenangkan hati kalian, dan mungkin ada kata-kata aku yang tidak baik dalam perkataan aku tadi, baik itu dari orang Indonesia, orang Melayu, orang Aceh, orang Bugis. Semua orang aku minta maaf banyak-banyak karena aku juga manusia. Oke, buat kalian yang baru nonton video ini, mungkin baru singgah ke channel ini, jangan lupa ditekan dulu tombol subscribe-nya dan ada loncengnya. Dan di video ini jangan lupa kalian tekan tombol like. Oke, lebih dan kurang lebih. Assalamualaikum.